La khain ko rapho nilib MEC constituency ka parlo nilib block asai hempen ka hilo kilometer ner kep an ke do arong nujok lang somate khunda janpu adim non ponta gari motor dam phun phedera jok ke so hut anta ke dam ke wang ningduk meme mekri cloring khangjang ke so phan bithu koksi ke so se atuma bang ke dam ke wang lapu an sungnang Seka chilang hemate hospital do puwai phitsitami do waya vela pen towar do puwai phitsitami gari chelengun e dolong do pusitami teroinu kidam tang ningkan trok sikep arta pleng era phi anta kepa phi hup alongri hisap kroilang a constituency tin alongta kaching thor kele dam de kelang ke pang ke veke do binong lang lason thak sinilip arlota kaching thor kele dam de pin alongri do phiklang lason thak si nujok lang so khunda jan arong nilip blog sa hemadung het kedo arong anta gari kedam un edet pena jok keso tirok bon pete jok je po jok along pen ke peja e pen kachar chong pon along pen along ke thela pen kedam un eadim anta do pin somar kang tang tumsi kang doi pon pen si ke ponang lasinon ke do boma sarkar phan ka chuning ria bangke nili tumarong ta me mate karen ke dolo bon sitame towar langroi hai hui pen si kisung thepik lang Lapen Sub Center Isibak nang bi pikok theka sonte pusi hawar arada tumpen chuning ripon nilitum akisung abangela hello nilitum lada ke tanong tening kan oke bake nang pling tang labon nilipen na soda an ata ke du bange sitame non tuan sitame to wara bange akang ram si don nang bom nijo anutin mate asongtin election mate la political atum hedi political atum tin le haida setame haida tagijo esansi non puani setame dujo non ke isi pen lang damlo temi bange nang lilo la pen tuara bang si non seta avedara son non nang tum ke bang konat pen iklo nili tum dak block hospital pen akiso bange la delivery lo la gari ave pen apose akisung setame Bilo hospital long gari ave det ma mande towar ke hing nojo ni sinang tum gari wan no dak payat lo la towar ke hing no pen na jok si gari wan no dak lo mana la langroi langjing tan kapun e la payat nama Chokihula pen Sonjit Crow Karbing Long Live